Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada hari ini dengan topik Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Wakil. Nama Allah Al-Wakil. Nama Allah Al-Wakil. Al-Wakil maknanya sebaik-baik pelindung. Sebaik-baik pelindung. Itu makna Al-Wakil. Tadi Ustaz dah jelaskan mengapa hari ini kita langsung ke nama Allah Al-Wakil, iaitu nama Allah yang ke-74. Sebab ini sebenarnya adalah kelas di seksyen 4 yang mereka dah belajar dari awal Al-Asma'ul Husna dah sampai ke pelajaran 73. Jadi sebagai sambungan di atas permintaan mereka, Ustaz teruskan dengan nama Allah Al-Wakil. Jadi bagi kita yang belum mempelajari nama-nama Allah sebelumnya, tidak ada masalah. Sebab setiap nama Allah, dia ada pembahasan tersendiri. Tidak semestinya berurutan. Yang mustahak urutan itu Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itu sememangnya perlu didahulukan. Tapi setelah itu, insya-Allah tak jadi masalah. Okey. Bagi jemaah yang ingin bertanya, tolong buat pertanyaan nanti pada penghujung. Kira-kira setelah 1 jam kita bersama baru ada pertanyaan. Sebab Ustaz tidak dapat baca pertanyaan-pertanyaan kalau diajukan pada awal kelas. Okey. Nama Allah Al-Wakil. Pertama sekali yang kita perlu tahu, ada tak dalil nama Allah itu Al-Wakil? Jawabnya sangat banyak. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah sebut tentang namanya Al-Wakil. Tentang namanya Al-Wakil. Antara lain, sila lihat nota, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman. Di dalam surah Ali Imran ayat 173. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ada perkataan wakil pada penghujung ayat. Terjemahannya, yaitu orang-orang yang mentaati Allah dan Rasul, yang kepada mereka orang-orang yang mengatakan sesungguhnya manusia telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu. Karena itu takutlah kepada mereka, maka perkataan itu menambah keimanan mereka dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Allah adalah sebaik-baik wakil. Wakil dengan makna pelindung. Wa ni'mal wakil.
Itu sebabnya di antara zikir yang sangat dianjurkan, kita selalu menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mal wakil, sebaik-baik wakil. Wakil dengan makna pelindung. Okey. Satu dah masalah selesai. Iaitu nama Allah Al-Wakil confirm. Pasti. Tanpa boleh diragukan. Ia adalah salah satu daripada nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna. Sebab sebagaimana kita sedia maklum, nama Allah tidak boleh direka. Nama Allah tidak boleh direka-reka. Nama Allah mesti ada sumbernya. Kalau tidak dari Al-Quran atau dari hadis Nabi yang sahih. Nah sekarang cukup kita bawa satu dalil bahawa Al-Wakil memang nama Allah. Berikutnya kita ingin tahu apa makna Al-Wakil. Memahami makna Al-Wakil sangat mustahak. Sangat penting. Malah kita berani mengatakan tak akan sempurna iman seseorang apabila dia tidak tahu makna nama Allah Al-Wakil. Sampai Allah menyebut dalam Al-Quranul Karim, bertawakallah kamu kepada Allah. Fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sekiranya kamu orang yang beriman, bertawakallah hanya kepada Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah sajalah bertawakalnya orang-orang yang beriman. Nah sekarang kita ingin selami sejauh mana makna Al-Wakil bagi Allah. Okey. Ini penjelasannya. Makna Al-Wakil. Al-Wakil dengan timbangan fa'il dari perkataan wakalah. Wakalah itu nounnya, isimnya. Al-Wakil mengandung beberapa makna. Ini dia. Al-Wakil dalam bahasa Arab mengandung beberapa makna. Antara lain Al-Kafil, iaitu yang menjamin. Al-Kafil maknanya yang menjamin. Makna selanjutnya, Al-Wakil juga membawa makna Al-Hafiz, yang memelihara. Selanjutnya, Al-Wakil juga membawa makna Al-Muqsit, yang mengadili. Dan satu lagi, Al-Wakil dengan makna Al-Kafi. Al-Kafi maknanya yang mencukupkan. Dialah yang memelihara, dialah yang mencukupkan, dialah yang menjamin kita, dan dialah yang mengadili kita. Itu semua makna tercakup di dalam nama Allah Al-Wakil. Menurut seorang ulama yang bernama Ar-Raghib Al-Asfahani, Al-Wakil dengan timbangan Al-Fa'il yang artinya yang mewakili, tetapi dia juga membawa makna Al-Maf'ul. Selain Al-Fa'il yang mewakili, dia juga adalah dengan makna Al-Maf'ul, maknanya yang diwakilkan. Allah Subhanahu wa taala bukan saja mewakili, tapi juga diwakilkan. Nanti kita akan jelas maksud ini.
Adapun al-wakil menurut istilah agama. Ini yang mustahak. Tadi baru menurut istilah bahasa. Menurut istilah bahasa, dia boleh membawa makna yang mencukupi, boleh mengandung makna yang memelihara, yang mengadili, yang menjamin. Itu dari sudut bahasa. Tapi dari sudut syarak, menurut kacamata agama, ini yang sangat mustahak untuk kita ketahui, apa sebenarnya makna nama Allah Al-Wakil. Ini dia. Adapun Al-Wakil, menurut istilah agama, bahawa Allah dialah yang diwakili segalanya dan kepadanya diserahkan semuanya. Itu sebabnya kalau dikatakan kita bertawakal kepada Allah, dia membawa makna, sudah menjadi bahasa kita, berserah diri kepada Allah. Kita serah diri kepada Allah. Itu maksudnya. Segala-galanya kita serahkan kepada Allah. Sebabnya sebagaimana semalam kita ada sebut, kata Syekh Az-Zamakhsyari, apabila seseorang itu ditimpa ujian Allah, bala, cobaan daripada Allah, lalu dia panik, lalu dia menggelabah. Apa kata Syekh Zamakhsyari? Apabila seseorang ditimpa musibah, bala, bencana, lalu dia panik, lalu dia menggelabah, serahkan dirinya kepada kepanikannya itu. Tapi apabila seseorang dicoba, diuji oleh Allah, lalu dia kembali kepada Allah, dia serahkan dirinya kepada Allah selain dia berusaha, nah orang tersebut layak mendapat perlindungan daripada Allah. Orang tersebut akan diberi oleh Allah solution, jalan penyelesaiannya. Itu kata Syekh Az-Zamakhsyari. Oleh sebab itu bila kita diuji oleh Allah, tak kiralah dalam bentuk merudumnya bisnes, kesihatan, difitnah orang, sabar. Serahkan diri kita kepada Allah. InsyaAllah Allah akan protect kita. Jangan menggelabah, jangan panik. Bila panik, Allah akan serahkan orang tersebut kepada kepanikannya. Dia tidak akan tenteram. Itu sebabnya mungkin terlalu awal kalau Ustaz ceritakan ketika Nabi Ibrahim akan dilempar oleh Namrud ke dalam api. Ujian. Datang malaikat Jibril bertanya, Ibrahim, kau perlu pertolonganku sebab sebentar lagi kau akan dilempar dalam api oleh Raja Namrud. Apa kata Ibrahim? Mengapa aku minta tolong kepadamu, wahai Jibril? Engkau makhluk, aku makhluk, api juga adalah makhluk Allah. Mengapa aku mesti minta kepadamu? Mengapa aku mesti minta tolong kepadamu? Aku makhluk, kau juga makhluk. Api yang selama ini biasanya boleh membakar, itu juga milik Allah. Oleh sebab itu, aku akan minta pada Allah. Direct. Lalu beliau pun baca, Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukuplah Allah sebagai pelindungku. Dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Lalu dia betul-betul dilempar ke dalam api. Begitu dilempar dalam api,
belum lagi dirinya sampai ke api, Allah dah beri arahan pada api. Semua kita hafal ayat itu. Ya nar, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, sejuklah kamu, dinginlah kamu wahai api, dan selamatkan Ibrahim. Ibrahim tak merasa kepanasan api. Ibrahim berjalan dalam api, tidak terbakar sedikit pun. Apa sebab? Sebab Ibrahim menyerahkan dirinya kepada Allah. Langsung Allah protect. Bacaan yang sama juga dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy untuk dibunuh. Beliau pun lari ke padang pasir sambil membaca bacaan yang sama. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah boleh, hasbiallah boleh. Kalau hasbuna itu untuk kami ramai, cukuplah Allah sebagai pelindung kami, dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Nabi Muhammad tidak dapat dikejar. Malah mereka tidak melihat ke mana Nabi Muhammad pergi. Itu sebabnya kata para ulama, bila kita dalam keadaan terdesak, dikejar orang, mau dianiaya oleh orang, mau dipukul oleh orang, banyak-banyaklah baca wirid hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baik, kita teruskan. Jadi menurut istilah agama, Allah Al-Wakil membawa makna segala urusan kita serahkan kepada Allah. Sesungguhnya segala bentuk al-khalqu, penciptaan Allah, segala bentuk al-amru, perintah Allah, bukan saja ciptaan Allah, juga perintah Allah adalah milik Allah Azza wa Jalla, dan selain dia tidak memiliki apapun walau sedikit. Selain Allah tidak memiliki apapun walau sedikit. Semuanya milik Allah. Itu sebab apabila suami kita meninggal dunia, anak kita meninggal dunia, isteri kita meninggal dunia, kita hanya disuruh untuk mengucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepadanya semua kita akan balik. Okey. Oleh itu, ini seterusnya makna al-wakil menurut agama. Oleh itu, jika dikatakan bahawa Allah al-wakil, ia membawa maksud bahawa dia menjamin segala rezeki hamba-hambanya. Dialah yang berbuat segala-galanya demi kemaslahatan atau kebaikan manusia. Hakikat al-wakalah ialah hanya dia sendiri yang mengurus segala urusan pihak yang berwakil kepadanya. Itu sebabnya kita mesti berwakil kepada Allah. Serahkan diri pada Allah. Atas dasar inilah, jika kaum muslimin senantiasa berkata, apa kata orang Islam? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai penolong kami, dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Bila itu diucap oleh orang yang beriman, maksudnya Allah sebaik-baik pelindung yang menjamin segala urusan kami, dan dia pula lah yang menjamin segala kebaikan atau kemaslahatan untuk kami. Itu maksudnya. Itu sebabnya berbalik kepada perkataan Imam Az-Zamakhsyari, apabila seseorang ditimpa oleh musibah, ujian, lalu dia panik, menggelabah, Allah akan serahkan orang itu kepada kepanikannya. Dia terus akan menggelabah. Apabila dia diuji oleh Allah, segera kembali kepada Allah, ingat kepada Allah, serahkan dirinya kepada Allah. Allah akan protect dia. Allah akan lindungi dia. Allah akan beri dia solution. Okey. Nah sekarang kita ingin berpindah pula kepada
jenis-jenis al-wakil. Al-wakil ini, dia ada jenis-jenisnya juga. Ini dia. Allah adalah zat yang paling berhak memiliki namanya al-wakil. Dialah yang paling berhak. Jika dibandingkan dengan sesiapa pun, dialah Allah menjadi wakil ke atas segala sesuatu. Namun agar perkara ini dapat dipahami dengan lebih tepat, maka al-wakalah, naun daripada nama Allah al-wakil, terbagi kepada dua jenis. Bukan satu. Pertama namanya al-wakalatul ammah, dan yang kedua namanya al-wakalatul khassah. Kita jelaskan satu demi satu, biar sampai paham. Al-wakalatul ammah iaitu perwakilan am. Maksudnya ialah Allah menjadi wakil bagi seluruh alam. Apakah dalam hal penciptaan, apakah dalam hal pengurusan dan pentadbiran, apakah dalam hal memberi petunjuk atau hidayah, atau dalam hal menetapkan takdir seseorang atau sesuatu, ketentuan, mengadakan sesuatu, termasuk memanjangkan umur, memendekkan umur seseorang, pemberian rezeki, banyak ke sedikit, pemeliharaan dan pertolongan, tak kira dia Muslim ke atau kafir, itu namanya al-wakalatul ammah. Perwakilan dalam bentuk umum. Mungkin lebih tepat atau lebih mudah dipahami bila kita baca ayat ini. Allah berfirman, menyebut tentang dirinya. Allahu khaliqu kulli syai' wa huwa ala kulli syai'in wakil. Allah menciptakan segala sesuatu. Dan dia memelihara segala sesuatu. Jadi penciptaan dan pemeliharaan ini hanya milik Allah. Okey. Kita cukup jelaskan sampai di situ dulu tentang al-wakalatul ammah. Mencipta, memberi rezeki, menghidupkan, mematikan. Adapun al-wakalatul khassah, dia beza. Perwakilan khas, yakni Allah sebagai wakil bagi orang-orang yang beriman sahaja. Beza. Allah sebagai wakil mukmin dan kafir, itu al-wakalatul ammah. Tapi al-wakalatul khassah, Allah sebagai wakil untuk orang yang beriman sahaja. Lalu Allah SWT mempermudah hamba-hambanya yang beriman untuk melakukan amal kebaikan dan menjauhi atau melindungi mereka dari kesusahan. Special untuk orang-orang yang beriman. Dialah yang mencukupkan segala keperluan untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Bagaimana permintaan kita, Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah. Kita minta dunia dan akhirat kebaikan. Perwakilan Allah jenis khas ini mereka perolehi sebagai akibat atau kesan daripada sandaran mereka hanya kepada Allah. Dan karena mereka mengembalikan segala urusan mereka hanya kepada Allah. Coba lihat, yang mengembalikan segala urusan kita hanya kepada Allah, hanya orang beriman. Bukan orang kafir. Jadi perwakilan jenis ini namanya perwakilan khasah. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman. Coba pahami makna ayat ini. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuh zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah mereka yang bila disebut nama Allah gemetar hati mereka. Disebut saja nama Allah, gemetar hati mereka. Umpamanya dibacakan ayat Allah. Kalau dia penzina, dibaca ayat Allah, la taqrabuz zina. Oh, dia langsung takut. Bila kedengaran azan, betul tak azan itu adalah panggilan ilahi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Dia tidak akan duduk senang, santai sebelum dia penuhi panggilan ilahi. Dia segera akan salat. Kalau lelaki dewasa, dia akan segera menuju ke masjid atau ke surau untuk salat berjamaah, salat fardu. Itu dia. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila disebut kepada mereka nama Allah, gemetar hati mereka. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah-tambah iman mereka. Dan hanya kepada Tuhanlah mereka bertawakal. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Hanya kepada Tuhan mereka lah. Mengapa disebut Rabb? Rabb dari kata rububiyah. Karena Allah lah yang mencipta dia. Allah lah yang menghidupkan dia. Allah lah yang menyihatkan dia. Allah lah yang memanjangkan umurnya. Itu sebabnya Allah gunakan Rabb. Hendaklah kepada Tuhannya mereka itu bertawakal. Atau dengan bahasa bebas, berserah diri. Okey. Sekarang kita berpindah kepada kehebatan nama Allah Al-Wakil. Apa pula? Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan bagi setiap amalan hamba-Nya tersedia ganjaran yang setimpal dan setanding. Allah Subhanahu Wa Taala telah jadikan bagi setiap amal hamba-Nya ganjaran atau pahala yang setimpal dengan jenis amalannya. Tetapi tidak demikian terhadap balasan atau ganjaran yang Dia sediakan bagi sifat tawakal. Seseorang kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan dirinya sebagai penjamin untuk kemaslahatan hamba-Nya. Dalam hal ini Allah berfirman dalam surat At-Talaq, yaitu sebahagian daripada ayat 1000 dinar. Apa kata Allah? Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh.
Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Dengan kata lain, siapa bertawakal kepada Allah, Allah nak beri ganjaran sesuka hati Allah. Ustaz, ulang sekali lagi. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan bagi setiap amalan manusia dengan ganjaran yang setimpal. Barangkali jemaah masih ingat pelajaran semalam. Hukum terbagi tiga. Hukum terbagi tiga. Yang pertama namanya Al-Ahkamul Qadariyah. Hukum hakam takdir. Yang kedua, Al-Ahkamus Syar'iyah. Hukum hakam syarak atau hukum hakam agama. Dan yang ketiga, Al-Ahkamul Jazaiyah. Hukum hakam pembalasan di akhirat nanti. Hukum takdir, kita percaya segala yang menimpa kita baik atau buruk semuanya telah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Itu namanya hukum takdir. Al-Ahkamul Qadariyah. Dan jangan lupa, ketika di dunia ini kita mesti tertakluk dengan Al-Ahkamul Syar'iyah. Hukum syarak, hukum agama. Halal haram, suruhan perintah. Itu namanya hukum syarak. Bila suruhan Allah kita buat, larangan Allah kita jauhi, tersedia untuk kita balasan di akhirat nanti. Itu sebabnya disusuli dengan hukum Al-Ahkamul Jazaiyah, hukum pembalasan. Atas dasar itulah, manusia apabila dia difitnah, apabila dia dicaci, dia dapat sabar. Sebab di dunia, dia dicemuh dan dicaci. Tapi nanti di akhirat nanti dia akan dimuliakan oleh Allah. Karena sabar menghadapi itu semua. Okey, berbalik kepada Al-Wakalah atau nama Allah Al-Wakil. Bagi setiap amalan kita, khasnya amal-amal saleh, ada ganjaran yang setimpal. Tapi beza dengan Al-Wakil. Bila kita berserah diri pada Allah yang disebut dengan menjadikan Allah itu sebagai wakil kita, maka ganjaran yang kita akan perolehi dari Allah, fahasbuh, Allah akan cukupkan. Allah akan cukupkan. Ingat hadirin dan hadirat dalam Islam, yang penting bukan banyaknya harta. Yang penting bukan banyaknya harta. Sila cam baik-baik ketetapan ini. Yang mustahak dalam agama atau dalam hidup kita ini bukan banyaknya harta. Tapi yang paling mustahak, rezeki yang paling istimewa dan mustahak adalah mencukupi. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Apa kata Nabi selanjutnya? Wa afdalu rizki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi.
Kita ingin sesuatu, dapat. Kita ingin sesuatu, dapat. Padahal tak banyak pun. Simpanannya dalam akaun bank, tak banyak pun. Itu adalah lebih baik daripada orang yang banyak harta, tapi daripada hasil-hasil rasuah, hasil menipu, hasil riba, nah, bukan banyak yang jadi ukuran. Rezeki yang paling baik adalah yang mencukupi. Apa yang kita perlu, cukup. Cukup. Itu maksudnya. Siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah akan mencukupinya. Yang penting itu cukup. Tak semestinya banyak. Itu sebabnya kata para ulama, banyak harta beza dengan banyak ilmu. Banyak harta beza dengan banyak ilmu. Bila banyak ilmu, ilmu yang jaga kita. Sebaliknya, bila banyak harta, kita yang jaga harta. Beza antara banyak ilmu dengan banyak harta. Banyak ilmu, lebih-lebih lagi ilmu akidah, ilmu Al-Quran, ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilmu itu akan jaga kita, protect kita, lindungi kita. Tapi bila banyak harta, kita yang jadi hamba harta. Takut saja, bimbang saja. Tetapi andai kata harta banyak, lalu dimanfaatkan, selain daripada income-nya halal, dia pandai salurkan, kita tak nafikan itu yang terbaiklah. Itu yang terbaik. Itu sebabnya kata Nabi, al-malu salih fi yadir rajulis salih atau kama qal. Harta yang baik bila harta itu terletak di tangan orang yang saleh. Harta yang saleh hanya terletak di tangan orang-orang yang saleh. Pandai dia menyalurkannya. Okey, itu kelebihan tawakal. Dalam ayat di atas Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyatakan. Coba tengok sebagai gambaran. Ini tafsirannya. Allah tidak menyatakan wa may yatawakkal 'ala Allah nu'tihi kadza minal ajri. Allah tidak sebut begitu dalam ayat. Yang artinya barang siapa yang bertawakal kepada Allah, niscaya akan kami anugerahkan kepadanya ganjarannya. Allah tak sebut itu. Sebagaimana yang Allah biasa janjikan untuk amalan-amalan yang lain. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala langsung menjadikan dirinya, Allah langsung menjadikan dirinya sebagai zat yang akan memberi kecukupan kepada hambanya yang bertawakal kepadanya. Melindunginya, memelihara serta memberi kecukupan. Apakah yang berkaitan dengan agamanya, dunianya, atau akhirat mereka. Fahuwa hasbuh. Cukuplah Allah yang akan melindunginya. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam surat Al-Ahzab, kalau tidak salah ayat yang ke-48. Kalau tidak 47, 48 dari surat Al-Ahzab. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada asalnya. Apa kata Allah? Melarang Nabi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada' adahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Itu dia ayatnya. Ayat 48
dari surah Al-Ahzab. Sebagaimana kita sama-sama maklum, betul tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus saja dicaci, dihina, ditekan, dihalang oleh orang-orang kafir pada zamannya. Begitu juga orang-orang munafik. Lalu apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Jangan kamu patuhi kehendak orang kafir dan orang munafik itu. Jangan kamu turuti. Wala tuti', jangan taati. Jangan patuhi. Siapa? Terhadap orang kafir dan orang munafik. Ada beza tak kafir dengan munafik? Ada. Kafir non-Muslim. Munafik orang Islam tapi tak suka pada Islam. Itu namanya orang munafik. Pada orang munafik ada dua sifat. Zahirnya macam orang Islam, mengucap dua kalimah syahadat, tutup aurat, salat, naik haji, umrah, puasa Ramadan. Tapi batinnya macam orang kafir, tak suka dengan Islam, benci dengan Islam. Itu namanya munafik, hipokrit. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh Allah, jangan kau patuhi orang kafir ke atau orang munafik, wada' adzahum. Jangan kau hiraukan gangguan-gangguan mereka. Mereka cemuh, mereka caci, jangan hiraukan. Tetapi setelah Allah Subhanahu wa taala melarang Nabi mentaati orang kafir dan orang munafik, jangan kamu hiraukan gangguan mereka, cemohan mereka. Apa kata Allah? Berpesan pada Nabi, wa tawakkal 'ala Allah. Tawakkallah pada Allah. Maksudnya serah dirimu pada Allah. Kemudian apa kata Allah? Wa kafa billahi wakila. Cukup Allah sebagai pelindungmu. Ini janji Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun telah dijamin masuk syurga, beliau senantiasa mendekatkan diri kepada Allah. Sampai istrinya Aisyah tanya, "Ya Rasulullah, mengapalah Tuan salat malam terlalu panjang sehingga gemetar kaki Tuan dan bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuan? Bukankah Tuan telah dijamin masuk syurga?" Apa jawab Nabi? "Afala akunu abdan syakura." Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Oleh sebab itu, walaupun ayat itu pada asalnya untuk Nabi, kaedah dalam ilmu tafsir, segala arahan untuk Nabi juga adalah arahan untuk umatnya. Khasnya para ulama dan para pendakwah. Andai kata mereka dibenci, dicaci, diperlekeh, sabar. Sabar. Tawakal pada Allah. Lakukan tahajud, witir. Mohon pada Allah pada sepertiga akhir malam. Jangan hiraukan gangguan-gangguan orang. Sama. Itu sebabnya para pendakwah perlu banyak tahu kisah atau cerita-cerita seperti ini dalam Al-Quran. Membuat mereka akan jadi kuat. Tak kisah apa orang kata dalam menyampaikan kebenaran. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita teruskan. Nah sekarang, tingkatan-tingkatan tawakal. Oh, rupanya tawakal ini dia ada bertingkat-tingkat. Al-Muwahhid, yakni orang-orang yang benar-benar mentauhidkan Allah, yang tidak melakukan syirik, namanya muwahhid. Jamaknya al-muwahhidun, orang-orang yang mentauhidkan Allah, orang-orang yang mengesahkan Allah tanpa melakukan syirik sedikit pun, wajib mengikuti tingkatan-tingkatan tawakal di bawah ini. Wajib mengikuti tingkatan-tingkatan tawakal di bawah ini. Dan dilarang mengabaikannya dengan melakukan salah satunya saja, lalu meninggalkan tingkatan atau fasa lainnya.
Adapun tingkatan-tingkatan tawakal itu adalah seperti berikut. Ini perlu dilakukan. Ada 3 fasa, 3 marhalah, 3 peringkat. Pertama namanya tawakal pada fasa yang pertama, yaitu sebelum kita berusaha. Sebelum berusaha, tawakal. Yang kedua, fasa ketika berusaha. Dan yang ketiga, fasa setelah berusaha. Sebelum, ketika berusaha, dan sesudah berusaha. Ada 3 fasa. Penjelasannya begini. Fasa sebelum usaha, hatinya senantiasa condong, tertuju hanya kepada Allah, dengan keyakinan bulat bahawa Dia, yakni Allah, Maha berkuasa atas segala sesuatu. Sedangkan usahanya hanya sekedar alat yang ada di tangan pekerja. Alat saja. Bagi yang belum punya jodoh, mohon pada Allah. Bagi yang belum punya anak atau cucu, mohon pada Allah. Tanamkan keyakinan tanpa ragu yang boleh beri kita jodoh, yang boleh beri kita anak cucu, yang boleh memberi keuntungan dalam bisnes. Itu sebenarnya hanya Allah saja yang boleh melakukannya. Satu, sebelum usaha mesti ada azam itu. Jangan hanya sampai di situ. Dia ada fasa yang kedua. Ketika berusaha, anggota badannya hanya fokus kepada ikhtiar atau sebab sahaja. Sebab saja. Mencari rezeki, kita kahwin, kita meminang, semua itu usaha. Sebab hanya Allah yang menetapkan hasil ikhtiar tersebut sesuai dengan hikmahnya, sesuai dengan kebijaksanaannya dalam menjadikan apa yang ada di alam ini dengan maksud menguji mereka. Demikianlah sunnah Allah. Kadang-kadang kita berusaha tapi tidak berhasil. Dah kahwin dah 10 tahun, 15 tahun tak punya anak juga. Kita hendaklah senantiasa berbaik sangka pada Allah. Barangkali tidak memiliki anak, Allah tahu. Allah tahu itulah yang terbaik untuk dia. Sebab besar kemungkinan bila punya anak, anak tersebut akan jadi anak yang durhaka. Betul tak lebih baik daripada mempunyai anak? Nah, yang terakhir, ada fasa satu lagi. Sebelum usaha, ketika berusaha, ikhtiar perlu. Dan yang ketiga, fasa setelah usaha, yaitu hatinya senantiasa reda dengan ketetapan Allah. Reda dengan ketetapan Allah. Al-Mutawakkil, reda dengan ketetapan Allah. Sikap pasrah terhadap takdir Allah berlaku setelah seseorang melakukan sebab atau ikhtiar dengan maksimum. Bila sakit kita berobat. Kadang-kadang sembuh, kadang-kadang bawa maut. Kita perlu reda. Sebab itu adalah kerja Allah. Itu adalah kerja Allah. Ingat sekali lagi, dalam berserah diri pada Allah, dia ada 3 fasa. Fasa sebelum usaha, fasa ketika berusaha, dan fasa sesudah berusaha. Kita kena reda. Sebab bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, usaha hanya sebab saja. Dia bukan penentu.
Kita berusaha mencari rezeki, tapi kadang-kadang rezeki kita tetap sedikit. Nah, seterusnya dengan mengikuti fasa demi fasa tawakal di atas. Jika apa yang dia idam-idamkan ternyata tidak wujud, atau justru musibah datang menerpa, maka hatinya tetap akan tenteram dan jiwanya tetap akan tenang. Dia sungguh yakin bahawa ada hikmah di balik musibah tersebut. Dia sungguh yakin bahawa Allah Al-Wakil senantiasa mengatur seluruh makhluk dengan kehendaknya jua. Jangan kita menyumpah-nyumpah. Sebab segala yang telah ditetapkan oleh Allah, kalau kita orang yang ikhlas, orang yang baik, mesti baik. Itu sebabnya Allah dalam hadis qudsi berfirman, Ana inda zanni abdi bi. Aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaan mereka terhadap aku. Bila baik sangka pada Allah, akan baiklah kesudahannya. Tapi bila buruk sangka terhadap Allah, akan buruk pula padanya. Baik. Nah, sekarang kita ingin tahu, ini tidak kurang pentingnya, malah ini sangat penting untuk kita ketahui asas tawakal. Apa dia basic? Apa dia dasar? Apa dia perkara-perkara utama dalam hal tawakal? Ini dia. Seseorang yang bertawakal hanya kepada Allah membawa makna dia menjadikan Allah sebagai wakilnya, sebagai insan yang bijak dan memiliki fikiran yang waras, pasti akan memilih wakil baginya pihak yang relatif paling baik dalam semua segi. Wakil yang diperkirakan sempurna itu akan menjadi orang yang mewakilinya. Orang yang mewakilinya merasa tenang dan yakin akan keupayaannya. Atas dasar itulah jika seseorang Muslim menjadikan Allah sebagai wakilnya dan menyerahkan segala-galanya kepada Allah, maka pasti akan yakin dan tenteramlah jiwanya, sebab segala kesempurnaan hanya milik Allah. Ustaz selalu buat contoh begini untuk memudahkan pemahaman. Memahami makna Allah Al-Wakil ini, dan kita pula selalu gunakan istilah wakil, mungkin akan lebih mudah difahami bila Ustaz buat contoh begini. Bila kita akan kawinkan anak, kita mula memikirkan, dalam acara pertunangan nanti, siapa ya yang akan menjadi wakil kita untuk jadi juru cakap? Biasanya bukan bapa wanita atau bapa lelaki. Mesti ada wakil yang akan bercakap. Coba bayangkan, biasanya kita akan memilih wakil untuk mewakili keluarga, mewakili kita, orang yang lancar ucapannya atau orang yang gagap-gagap. Orang yang terkenal baik perilakunya atau penyangak, penjahat. Itu sebabnya biasanya kita akan minta dia yang bergelar datuk ke, Tan Sri ke, YB ke, yang biasanya relatifnya dia orang baik, orang yang terpandang. Lancar ucapannya, kuat ingatannya, tidak pelupa. Itu biasanya kita akan jadi wakil bagi pihak keluarga. Bukan orang-orang yang pelupa, bukan orang yang tidak pandai bercakap, bukan orang-orang yang banyak buat perkara tak senonoh.
sehingga dibenci masyarakat. Betul tak? Kita sebagai orang yang mewakilkan orang seperti itu, keluarga ini, betul tak akan merasa tenang? Sebab dia mampu menyampaikan apa yang kita kehendaki. Itu namanya wakil. Nah sekarang, kita jadikan Allah itu sebagai wakil kita. Betul tak? Allah paling bijak. Allah paling tinggi ilmunya. Allah paling segala-galanya. Orang yang beriman, bila dijadikan Allah sebagai wakilnya, dia akan rasa tenang. Sebagaimana ketenangan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dia tidak lihat api itu akan mencederakannya. Malah sebelum itu, Allah yang suruh supaya sembelih anaknya yang bernama Ismail. Sami'na wa ata'na. Sebab beliau penuh yakin segala perintah Allah mesti membawa kebaikan. Nabi Musa begitu sampai di Laut Merah, dikejar oleh Firaun. Nak berpatah balik, Firaun akan bunuh. Nak berenang tak mampu, laut yang begitu luas. Tiba-tiba datang arahan Allah, idrib bi'asakal bahar. Pukul, hei Musa, laut itu dengan tongkatmu. Nabi Musa tidak fikir panjang. Sebab yakin segala arahan Allah adalah benar belaka, baik belaka. Tanpa dia duga, pukul saja laut terbelah menjadi jalan. Itu sebabnya kita orang-orang beriman, mukminin, mukminat, disuruh salat, disuruh puasa, disuruh keluarkan zakat, dilarang rasuah, dilarang dedah aurat di khalayak ramai. Jangan banyak tanya. Sebab semua suruhan dan larangan Allah adalah demi kebaikan kita. Tak di sini, di akhirat. Jangan gunakan sangat arahan agama ini dengan akal kita yang sangat terbatas ini. Katakan saja, sami'na wa ata'na. Yes, itu prinsipnya. Itu sebabnya disuruh menyembelih, anaknya sembelih. Akhirnya kan Nabi Ismail tidak mati. Allah jadikan sekelip mata menjadi kibash yang disembelih. Ismail berdiri di sampingnya dengan selamat. Begitulah seterusnya. Bila kita faham agama, katakan saja sami'na wa ata'na. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Atas dasar itulah jika seseorang Muslim menjadikan Allah sebagai wakilnya dan menyerahkan segala-galanya kepada Allah, maka pasti akan yakin dan tenteramlah jiwanya, sebab segala kesempurnaan hanya milik Allah Azza wa Jalla. Dan agar tercapai segala derajat dan agar tercapai kepada derajat tawakal yang sempurna, maka mukmin tersebut mestilah terlebih dahulu memiliki asas-asas tawakal. Apa dia asas tawakal? Di sini Ustaz kumpul ada 4, 5, 6, Masya Allah. Masya Allah. Banyak. Ustaz sebut secara ringkas. Pertama sekali dia mestilah mengenal Allah dia mesti mengenal Allah yang bernama Al-Wakil dengan pengenalan yang sebenarnya. Ini yang kita maksudkan ma'rifatullah. Kenal Allah. Sebab orang yang panik menggelabah itu sebenarnya mereka tak kenal Allah. Yang kenal Allah itu contohnya Nabi Ibrahim tadi. Allah boleh buat segala-galanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa, itu orang yang kenal Allah. Sehingga mereka tidak pernah mempertikaikan apa saja yang Allah suruh atau larang. Segala urusannya berada di dalam ilmu Allah. Segalanya tidak akan berlaku tanpa kehendaknya. Ma'rifatullah atau pengenalan terhadap Allah dari sisi ini adalah bahagian yang paling penting
dalam kedudukan tawakal. Kenal Allah dulu. Bila kita bekerja pada satu syarikat, kita kenal pula bos kita itu begini sifat-sifat mulianya. Betul tak? Kita bekerja di dalam syarikat itu jiwa agak tenang. Yang kedua, dia mestilah mengisbatkan atau menetapkan akan adanya hukum sebab musabab. Bahasa kita, sebab musabab ini adalah sebab dan akibat. Kita buat begini, akibatnya begini. Cause and effect. Itu asas tawakal pada Allah. Walaupun mukmin yakin tanpa ragu akan keupayaan dan kuasa Allah yang mutlak dan sempurna, namun mukmin juga mesti yakin akan adanya hukum sebab akibat. Penafian sebab atau usaha dapat mencemarkan dan merosakkan konsep tawakal dalam Islam. Sebab tawakal merupakan sebab paling berperanan untuk mencapai apa yang dipasrahkan. Sebagaimana doa juga adalah sebab paling utama untuk mencapai apa yang dihajatkan. Doa termasuk salah satu usaha. Oleh itu, sesiapa yang meninggalkan sebab atau usaha, maka ketika itu binatang mungkin lebih cerdik daripada manusia. Bila manusia tidak mau berusaha sebagai sebab untuk mendapat rezeki, mungkin ketika itu binatang adalah lebih cerdik dari manusia jenis itu. Apa sebab? Sebab ternyata binatang pun senantiasa berusaha untuk mencapai hidayah ammah, hidayah ammah yang kita dah sebut tadi, iaitu petunjuk umum untuknya. Kalau dia tidak kenyang, dia mestilah mencari biji-bijian. Dia mestilah terbang. Dia mestilah berusaha. Itu binatang. Dia tidak akan tunggu saja bijiran itu datang sendiri. Nah, binatang pun tahu. Mukmin yang bertawakal senantiasa beristihad, yakni menggunakan akal sejahtera untuk mencari sebab-sebab untuk mencapai kejayaan. Namun demikian, sebagai bukti kesempurnaan tawakalnya, dia tidak akan terlalu bersandar kepada sebab atau usaha sahaja. Bila sakit, betul dia makan obat, tapi dia tetap meyakini yang boleh menyembuhkannya hanya Allah. Sebab sekedar usaha saja. Itu sebabnya sehubungan dengan poin ini, apa kata Nabi dalam hadis sahih? May yatawakkal 'ala Allah haqqa tawakkulih. Siapa yang bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, dia pasti akan Allah beri rezeki. Sebagaimana Allah beri rezeki kepada burung yang terbang meninggalkan sarangnya pada waktu pagi perutnya kosong, lalu balik pada petangnya dalam perutnya yang kenyang, malah membawa pula beberapa bijiran untuk anak-anaknya dalam sarang ketika balik. Mengapa Nabi sebut begitu? Siapa bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, Allah pasti akan beri dia rezeki. Sebagaimana burung, betul tak burung terbang itu usaha? Sampai ke suatu kawasan, dia patuk sana, patuk sini untuk mendapatkan makanan. Kemudian dia terbang lagi balik sambil membawa. Betul tak itu adalah usaha? Itu sebabnya pada pelajaran-pelajaran yang lalu kita ada sebut, memberi rezeki itu adalah sifat subutiyah. Tapi ada kaitannya dengan kehendak Allah, maka dia panggil subutiyah fi'liyah. Walaupun Allah berkehendak memberi rezeki, tapi dia ada kaitan dengan usaha manusia, itu sebabnya dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Apa satu lagi? Ikhtiyariyah. Ikhtiar, iaitu usaha.
Okey, yang ketiga, asas-asas tawakal. Memurnikan tauhid. Tawakal seseorang tidak akan sempurna tanpa terlebih dahulu memurnikan tauhidnya. Bahkan hakikat tawakal adalah justru tauhidul qalb. yakni hatinya hanya bersandar kepada Allah yang Maha Esa. Tidak kepada selainnya, hatta kepada sebab dan usaha yang dilakukannya. Bukan itu yang menentukan keberhasilannya. Selama dalam tawakalnya ada kaitannya dengan unsur-unsur syirik, selama dalam tawakalnya ada kaitannya dengan unsur-unsur syirik, maka tawakalnya itu akan tercemar dan rosak. Oleh itu, sejauh mana kemurnian tauhid yang dimiliki oleh seseorang, maka sejauh itu pula lah kesahihan tawakalnya. Maksudnya, sekedar mana seseorang hamba menyandarkan sandarannya kepada selain Allah, maka sebanyak itu pula lah hatinya akan bercabang. Dengan demikian akan berkurang pula lah derajat tawakalnya pada Allah. Tawakal kita kepada Allah mesti sepenuhnya. Jangan dicampur baurkan dengan sandaran kita kepada makhluk. Yang keempat, asas-asas tawakal. Sandaran hati mestilah hanya kepada Allah. Hati mestilah hanya kepada Allah. Itu sebabnya bila kita belajar buku akidah, ibadat ada 4 jenis yang paling utama. Ibadat lisan seperti doa, baca Quran, isti'azah dan lain-lain. Ibadat badan seperti salat, puasa. Ibadat harta seperti zakat, seperti sedekah, infak, wakaf. Nah, yang satu lagi ini. Ini walaupun Ustaz letakkan pada yang terakhir, inilah yang paling tinggi sebenarnya dari semua ibadat, yaitu ibadatul qalbi. Ibadat hati ini di antara contohnya cinta, takut, harap, sabar, ikhlas dan sebagainya, tawakal pada Allah. Ini urusan hati. Sandaran hati mesti bulat kepada Allah. Hanya Allah saja yang boleh menolong kita, menyelesaikan masalah kita. Sandaran hati hanya kepada Allah. Sandaran hatinya hanya kepada Allah dan merasa tenteram di dalam perlindungannya. Malahan dicabutnya segala sebab daripada hatinya selain Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Nabi Ibrahim tolak pertolongan malaikat. Dia tak mau. Dia hanya kepada Allah saja. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hanya kepada Allah. Itu sebabnya Allah langsung tolong. Keadaannya ketika itu sama betul dengan keadaan orang yang sedang berhadapan dengan musuh yang kuat, lagi perkasa, sedangkan dia tidak ada kuasa untuk melawannya. Tiba-tiba dia melihat satu benteng kokoh di hadapannya, terbuka luas. Lalu Tuhannya memasukkannya dalam benteng tersebut, lalu menutupnya. Sedangkan dia pula melihat musuhnya berada di luar benteng. Ini sebagai contoh saja untuk memudahkan pemahaman. Di saat itu, kegusaran hatinya, ketakutannya akan hilang serta-merta. Dikatakan juga bahawa al-mutawakkil, orang yang bertawakal, sama betul dengan baby atau bayi yang merasa tenang ketika berada di dalam pelukan ibunya. Anak ayam, apabila ada bahaya, dia akan menuju ibunya dan ibunya protect dia dengan sayapnya. Dia akan tenang di dalam. Begitu juga baby akan tenang bila dipeluk oleh ibunya. Macam itulah lebih kurang perbandingannya. Walaupun tak seimbang. Dikatakan juga bahawa al-mutawakkil, orang yang bertawakal, sama betul dengan bayi yang merasa tenang ketika berada di dalam pelukan ibunya. Demikianlah keadaan al-mutawakkil. Dia akan merasa tenang bila dia berserah diri hanya kepada Allah Azza wa Jalla.
Sebab Allah Maha kuat. Allah Maha hebat. Tak ada yang boleh mengatasi kekuatan dan kehebatan Allah. Pemahaman itu tu mustahak untuk kita miliki. Itu sebabnya isteri apabila kematian suami, isteri pula tidak bekerja. Income selama ini suami yang sara. Bila suami meninggal dunia, tidak salah sedih. Juga tidak salah meneteskan air mata sebab itu fitrah. Tapi jangan sampai meratap, ya Allah, macam mana kami tidak teruskan hidup ni? Orang yang selama ini menyara kami, Engkau telah panggil, Engkau telah ambil. Macam mana kami tidak hidup, macam mana kami tidak makan? Ini maknanya janda tersebut, balu tersebut, rosak tawakalnya kepada Allah. Tawakal yang beri kita makan, yang memberi saraan kita ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan suami. Suami hanya penyalur saja. Ini hati-hati. Kadang-kadang ini berlaku. Sedih orang yang selama ini menyara kita meninggal dunia itu wajar. Itu biasa. Sedih boleh. Menangis juga boleh. Yang tak boleh itu meratap. Nah, yang kelima, berbaik sangka terhadap Allah. Ini juga mustahak. Ini yang kita sebut tadi, fasa yang ketiga, yaitu fasa sesudah usaha. Sampai di mana derjat baik sangka seseorang dan harapannya kepada Allah, maka demikianlah kadar tawakalnya kepada Allah. Dan atas dasar itu pula lah, ada sebahagian ulama yang menafsirkan tawakal kepada Allah dengan makna berbaik sangka kepada Allah. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Berbaik sangka seseorang kepada Allah. Inilah sebenarnya faktor pendorong untuk atau pendorong utama seseorang untuk bertawakal kepada Allah. Sebab adalah mustahil seseorang akan bertawakal atau menyerahkan dirinya atau bersandar kepada pihak yang dia sendiri berburuk sangka kepadanya. Macam mana kita hendak berbaik sangka terhadap orang yang kita ingin serahkan diri kita yang dia sendiri tak mampu. Itu sebabnya memahami apa makna al-wakil sangat mustahak. Yang terakhir, yang keenam, berserah diri kepada Allah dan reda dengan ketentuannya. Berserah diri dengan ketentuan Allah atau at-tafwid adalah roh tawakal, yakni menyerahkan segala-galanya kepada ketetapan Allah. Apakah suka atau tidak suka, penyerahannya kepada Allah bagaikan pasrah seorang anak kecil yang masih lemah kepada ayahnya. Selain dirinya masih lemah dan segalanya diurus oleh ayahnya, dia merasa bahawa pengurusan ayahnya terhadap dirinya adalah lebih baik daripada dia mengurus dirinya sendiri. Macam itu. Kita terhadap Allah macam anak kecil. Anak kecil sungguh yakin pengurusan ayahnya, ibunya terhadap dirinya adalah better, lebih baik daripada dia mengurus dirinya sendiri. Macam itu hendaknya sikap kita terhadap Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, segala suruhan Allah, larangan Allah, patuhi saja. Selanjutnya dari fasa tafwid, berpindah kepada fasa reda. Tafwid maknanya berserah diri pada Allah. Bila tidak kesampaian, kita hendaklah reda saja dengan ketetapan Allah. Dan reda pula adalah natijah atau hasil dari tawakal. Sebab jika seseorang tawakal kepada Allah dengan tawakal yang hakiki, niscaya dia akan reda terhadap apa saja yang diperlakukan oleh wakilnya, yakni Allah terhadap dirinya. Okey, kita sampai kepada nota atau muka surat yang terakhir, kesan memahami nama Allah Al-Wakil. Di antara kesan keimanan yang mendalam akan nama Allah Al-Wakil, maka akan muncullah dari individu tersebut beberapa sikap atau sifat berikut. Pertama sekali, barang siapa yang mengenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya, ini yang kita harapkan.
apakah tentang namanya, apakah tentang sifat-sifatnya, af'alnya atau perbuatannya, maka pasti dia akan bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal. Sebab dia kenal Allah. Tidak ada yang boleh mengatasi Allah. Dan berserah diri kepadanya dalam segala urusannya. Sebab tidak ada zat yang lebih sempurna daripada dia Azza wa Jalla. Dia maha perkasa, dia maha kuat, dia maha bijak. Akan kesannya macam itu. Kesan itulah yang dimiliki oleh Nabi Musa, oleh Nabi Muhammad, oleh Nabi Ibrahim dan Nabi-Nabi yang lain. Yang kedua, kesan positifnya. Bila kita memahami nama Allah Al-Wakil, seseorang yang meyakini nama Allah Al-Wakil, yang telah menjamin baginya rezekinya, maka pasti dia tidak akan lalai untuk mencarinya. Mencari rezeki maksudnya. Dia tetap berikhtiar dengan tidak berlaku tamak, tidak pula tamak, dan melakukan sikap busuk hati terhadap pihak lain ketika mencarinya. Dia tidak akan hasad dengki. Gerainya bersebelahan dengan gerai. Gerai sebelah laku sangat, banyak sangat pelanggannya. Yang dia pula sunyi, jangan sampai mendorong dia untuk hasad dengki kepada jirannya. Itu mesti ada. Rezeki, selagi dia berusaha dengan ikhlas, pasti Allah akan bagi. Ingat ya prinsip rezeki tadi. Afdalur rezeki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki adalah mencukupi. Enough. Cukup. Apa yang kita ingin, cukup. Walaupun tak lebih. Okey. Nah sekarang, kita sampai kepada bahagian terakhir, iaitu di antara doa yang sangat digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi isyarat betapa wakil atau Allah itu kita jadikan sebagai wakil. Ini dia. Di antara doa yang warid atau yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan doa ini diajar oleh Nabi kepada putri kesayangannya. Maaf. Ya, doa ini digalakkan sangat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Pagi dan petang, jangan lupa baca doa ini. Kita baca bersama. Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ain, wa aslih li sya'ni kullah, la ilaha illa anta. Ya Allah, ya Allah, aku berharap, aku mengharap rahmat-Mu. Oleh karena itu, janganlah Engkau biarkan diriku sekelip mata pun tanpa pertolongan atau rahmat daripada-Mu. Perbaikilah seluruh urusanku. Tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar selain Engkau. Hadis riwayat Imam Ahmad nomor sekian, dan Abu Daud nomor sekian, dan Abu Bakrah daripada Abu Bakrah. Hadis ini, doa ini dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani di dalam kitabnya Sahih Al-Jami' As-Saghir nomor sekian. Begitu juga doa berikutnya ini. Ini yang Ustaz maksudkan, doa yang digalakkan supaya kita baca pada setiap pagi dan petang. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith, wa aslih li sya'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata ainin abada. Wahai Zat yang maha hidup, wahai Zat yang mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti, dengan rahmat-Mu aku mohon pertolongan, perbaikilah segala urusanku, dan janganlah Engkau serahkan aku kepada diriku walaupun sekelip mata selama-lamanya tanpa mendapat pertolongan daripada-Mu. Hadis riwayat Al-Hakim daripada Anas bin Malik
dinilai sahih oleh Syekh Nasruddin Albani di dalam kitabnya Silsilah Ahadits As-Sahihah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, inilah yang dapat Ustaz sampaikan setakat ini atau pada hari ini. Berikut ini